Бу манна түмсэн устуубут диэн бу Первый Маа колхуоска кэлбит миэлиҥсэ уонна урукку колхуос олохтонуутуттан кыратык быһа тардан эттэххэ, күүрбэһиттэн сылтан нэһилиэктэр оччолорго кыра-кыра алаастанан дьоннор олорбуттар, ону түмэннэр түмсүүлэри, артыаллары тэрийбиттэрэ. Ол тэрийбиттэрэ сотору буола-буола кинилэр ааттара-суоллара уларыйан иһэр этэ. Ол иһин билигин даҕаны история даҕаны ханна даҕаны олох чуолкай маннык киһи салайбыта, маннык-маннык дьоннор маннык холкуоска бааллара диэн суох, биһи булбатыбыт. Ол да буоллар биһи бу кыратык ахтан ааһыы этибит бүгүн Первый Май холкуос туһунан. Первый Май холкуос түөрт артыалы түмэннэр Ити правительство дьаһалынан бөдөҥсүтүү диэн ааттааннар ол түөрт артыалы түмэннэр Первый Май холкуос тэриллэн турар. Ити 1905 сыл. Түөрт сыллаахха. 1904 сыллаахха холкуос тэриллэр уонна холкуоска правительствоҕа көмөлөһүүтүн быһыытынан маннык нэһилиэк түмсүүтүн өссө күүһүрдэр уонна кинигэ күүс-көмө буолар бу маннык улахан таас мельницалар кэлбиттэр. Аан бастаан Бахсыга кэлбит, ол кэнниттэн бу биһиэхэ аҕалбыттар. Биһиэхэ аҕалбыттарын манна ыла кини оччолорго уот-күөс суох буолан, оҕуһунан эргитэ гына оҥоһуллан Гаврил Дмитриевич Протояков олбуорунан муннугун диэки эбэ үрдүгэр турбут. Онно оҕус төгүрүччү бута хааман, онон эргитэ гына оҥоһуллан, бу мельница онто ыла үлэлээн барбыт. Онтон кэнники өссө сайдыы буолан паровой техника, локомотив кэлэн мельницаны ол Писарук Андрей Иванович олбуордун миэстэтигэр онно локомотивы туруораллар уонна онно локомотивка кини бу уһун эремиэнинэн мантан шкип курдук эрийэр үлэлиир этэ. Онон нэһилиэккэ тэгэ барыга дьоннорго даҕаны улахан күүс-көмө буолан бурдук мүһэн диэр этилэр. Онно мин оҕо сылдьаммын ол миэлиҥсэ үлэлии турдаҕына аҕам кытта кэлэ сылдьыбыттаахпын. Онно киирбиппитигэр бу миэлиҥсэ үс бүтүн уонна эргийэн лиһигирии ахан турар этэ, дьаа улахан этэ. Мин куттанан чугаһаабатаҕым. Ол гынан аҕам киирбитэ даҕаны кууллаах бутуун муостабытын истиэнэ аттыгар ууран баран бэйэтэ миэлиҥсэ үлэлиир дьоннору кытта үөһэ тахсан хаалбыта. Ону үөһэ иккис этээс курдук үрдэтиилээх, онно мин бурдугу онно таһаарым, онтон куталлар эбит этэ. Ону булан бу манан быыһынан бурдук маны дааҕы курдук тохтон түһэр, ону иһиппийэн ылбаттар, ону бэйэтэ бу дьигиһийэрин быыһытынан ону турбукканан куулга түһэн иһэр. Ону кэлэннэр ол куулун уларытан биэрэллэр, ол аайы бурдук түһэн иһэр. Мин онно биир тугу өйдөөн хаалбытым диэн икки ол кыйдьаҕас оҕонньоттор Мин көрдөххө биллэн турар кырдьаҕас буолан мин оҕо сылдьар. Ол Николай Петрович Оконешников аҕата Бүөтүр оҕонньор уонна Муудайга көһөн баран олорбут Попов Сааба манна үлэлии эбит этэ. Ону икки оҕонньотторо кинилэр үлэлиир кэмнэригэр мин онно сылдьан дьиҥнээх бу миинньиксэһит дьоннору көрөн онто биһи мурдукпутун мэлиттэрэмэн ыллыбыт уонна таххарбыт саҕана Мин көрөбүн, биһи туораах кууллаабыт дуу, нэһиилэ баалла тобус толоруна аҕалбыппыт. Ону мэлэллии ылбыттыкпын маннык быһаҕас соҕус этэ. Онно маны аҕабын балыйдылар дии санаабытым. Оччотооҕу оҕо санаабынан. Иҥинэн буоланна ыйааһыннаам ыйааһынан төттөрү-таары бэссэллэр эбит. Ол курдук бу нэһилиэк түмсүүтүгэр, нэһилиэк үлэтигэр-хамнаһыгар бу улахан хамсааһыны таһаарбыт бу биир биһи бэлиэ историябыт буолар. Икки сыллааҕыта манна көһөрөн аҕалбыппыт. Дьиҥинэн турбут сирэ ол Пестряков Иван Андрей Иванович олбуора турбута. Ону балана сиргэ наһаа уһуннук турбутугар били сир сиигирдээн кини тимирэн иһэр эбит. Ону биһиги көрдөхпүт арыбыты аан манна көрдөхпүтү биир эрэ таас баар курдук этэ. Онтон бу кытыытын хаһан көрбүппүт иккис тааһа манна аллара иһики тимирэн эрэр этэ. Онтон дьэ маны бу история оҥороммут маны көһөрөн музей таһыгар туруоруоххун диэн баран уолаттартан көрдөспүппүтүн онтон депутаппыт Герасимов Константин Петрович салайыытынан бу баһаарынайга үлэлиир уолаттар команданан уонча буолан кэлэннэр дьэ биир-биир маны араартааммыт Беларусь тыраахтар куунунан көтөхтөрөммүт онно биир-биир аҕалан уонна поставка оҥорон онно хомуйан туруорбуппут. Онон бу биир саамай улахан музей таһыгар космонавпыт уонна нэһилиэкпит историятын биир кэрчигэ буолар.